Be, ano English ng aso? Ito pa. Nang. Be, ano English ng pusa? Mami pa dito. Be, ano English ng pusa? Pet. Ng aso? Dog. Ibon? Bird. Isda? Fish. Ipis? Others. Butiki? Eater. Elepante? Mami. Elepante, bebe. Airplane. Oh, airplane. Oh, ano English ng elepante? Elephant. Elephant? Elephant. Ano English ng manok? Manok. Chicken. Kabayo? Chicken doy. Kabayo? Horse. Horse. Mami, waa. Ato, tong. Ano English ng ahas? Mami, waa, tong. Be, ano English ng ahas? Mami. Hindi na love. Baboy. Hindi baboy yan, elephant. Ano English ng ahas? Elephant. Ano English ng ahas, be? Anak, oo, Wag ng love. Hindi alam English ng ahas. Ito, Warm yan? Mami. Warm, uod. Ano English ng palaka? Prague. Yeah. Mag-pray ka daw kay Papa Jesus. Papa, ito. Ayun ito. Ano daw yung pray mo kay Papa Jesus? Mami. Na? Papa Jesus. Papa, ito. Ayun tain. Sana po. Sana po. Sana. Sana po. What? Sana po. Mag-pray ka daw kay Papa Papa, Jesus. ito. Mami, ulat. Mami, ulat pa. Ulat. Ulat ka. Ulat titik. Ice cream. Sikala ka daw, dati. Mami lang. Ayaw mo alam, dati? Ayun, daddy. Kala ka ba gusto mo, daddy? Daddy. Sino ba love mo? Titik, mami. Sino love mo? Titik, mami. Si daddy. Daddy. Oh. Papa, ito sayang tain. Saan daw sasakay si daddy? Epeng. Where's the airplane? Anak po, epeng. Turo mo, bilis. Anak po, epeng. Turo mo daw Ito, yan. epeng. Where's the airplane? Ito, epeng. Mami, ipat. Ipat. Sino sumasakay dyan? Daddy. Tawagin mo. Daddy! Daddy! Baba. Daddy! Daddy! Ano sabi mo kay daddy? Epeng. Ano sabi mo kay daddy? Daddy. Ano? Daddy? Daddy, aik. Daddy? Titik, aik. Uwi? Uwi na ito, Daddy. Ano Uwi pa? na, Daddy, uwi na ito, Daddy. Ano pa sa lubong ni daddy? Chicken. Tsaka ano pa? Ayos. Cockroach pa sa lubong ni daddy saya? Di ba takot ka sa cockroach? Takot po, ayos. Ano pa sa lubong sa'yo? Ayos. Ayun, ayos. O, kiss mo na, kiss. Mami, ayun dun. O daw. Kiss, nguso ka na. Mami, ayun dun. O daw. Mami, ayun dun. O daw. Hindi din nakasalab.